Verlaine bat sa femme, il bat sa mère, il tire sur Arthur Rimbaud. Alors il se saoule, il supplie, il pleure et il recommence. Mais depuis le fond de son bar minable, depuis l'ivresse, depuis la honte, depuis ses crises à répétition, Verlaine rêve d'amour, de Dieu, de jardin triste et de musique. Et c'est cet homme-là qui écrit la poésie la plus douce, la plus délicate, la plus tendre de toute l'histoire littéraire française. Chez lui, tout est fragile, tout est vulnérable, tout est impermanent, même la pluie semble abandonnée. Et voici par exemple son poème Soleil couchant. Une aube affaiblie verse par les champs la mélancolie des soleils couchants. La mélancolie berce de doux chants mon cœur qui s'oublie au soleil couchant. Et d'étranges rêves comme des soleils couchant sur les grèves fantômes vermeils. Défilent sans trêve, défilent pareil à de grands soleils couchant sur les trêves. C'est un phénomène assez fréquent dans l'histoire littéraire que certains écrivains expriment le mieux la part qui leur manque. Dans le cas de Verlaine, c'est une brute qui parle de tendresse, une personne très violente qui a une langue extrêmement délicate. Et il se peut, dans un jour de chagrin amoureux, dans une nuit de solitude, dans un moment où vous aurez l'impression d'être abandonné par tout le monde entier, il se peut que Verlaine devienne votre ami le plus proche. C'est étrange de constater que les muses en littérature semblent préférer les alcooliques, les clochards, les perdants, les mauvaises personnes. Comme si elles avaient besoin d'une écorchure pour entrer dans l'âme humaine, comme si elles aimaient entendre la poésie des monstres.